מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת ביצה, דף לט, עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן מיט די צוויי פינטלעך, רבי יהודה פוטר במים. די משנה האט דערמאנט דעם דין, תחום שבת איז נישט נאר פאר דעם מענטש אליינס, נאר פאר דיינע בהמות, דיינע כלים, דיין עסן, יעדע זאך קען איך נאר נעמען אזוי ווייט ווי די תחום שבת לאזט מיך גיין. וועלכע תחום שבת? מיין אייגענע תחום שבת. און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אז דו גייסט צו די חבר'טע, דו גייסט דא עפעס קאכן, צו דו גייסט דא מאכן א טייג, ס'פעלט דיך אביסל וואסער, ס'פעלט דיך אביסל תבלינים, ס'פעלט דיך אביסל זאלץ, און דו גייסט עס יעצט בארגן פון די שכנ'טע, קומט דאך אויס אז אין דיין טייג, אין דיין תבשיל ליגט יעצט עפעס פון די שכנ'טע אינעווייניג. מוז איך יעצט אין אכט נעמען אז נישט נאר מיין תחום שבת שפילט א ראלע, נאר די שכנ'טע'ס אויכעט. און רבי יהודה פוטר במים. אויף דעם האט מיר רבי יהודה געזאגט אין די משנה, וואסער, אז דאס איז די זאך וואס איך האב געבארגט פון מיין שכנ'טע, דאס זע איך נישט, דאס דערקען איך נישט, מיט דעם מוז איך עס נישט אכטונג געבן פון די שכנ'טע'ס תחום שבת. און אויף דעם זאגט די גמרא, מים אין, מלח לא. פון די משנה איז זייער קלאר משמע, די איינציגסטע זאך וואס איז בטל, דאס איז וואסער. אבער זאלץ, ווען דאס איז געווען די זאלץ וואס איך האב געבארגט פון מיין שכנ'טע, אה, אוודאי מוזטו אכטונג געבן אויף איר תחום שבת. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה אומר מים ומלח בטלים בין בעיסה בין בקדירה, רבי יהודה זאגט מיר, נישט נאר וואסער ווערט בטל, נאר זאלץ אויכעט, נישט קיין חילוק צו דו קאכסט, נישט קיין חילוק צו דו מאכסט דא א טייג, וואסער מיט זאלץ איז א זאך וואס מען דערקענט נישט, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ווערט עס בטל, און איך מוז נישט אכטונג געבן פון איר תחום שבת. פרעגט די גמרא לכאורה האב איך א סתירה, די משנה זאגט מיר נאר מים, און די ברייתא זאגט מיר מים ומלח. ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא במלח סדומית, הא במלח אסטרוקנית. ס'ווענדט זיך פון וועלכע סארט זאלץ מען רעדט. ווען די ברייתא זאגט מיר אז סיי וואסער מיט סיי זאלץ ווערן בטל אינעווייניג, רעדט מען דארט פון מלח סדומית. מלח סדומית איז גאר א פיינע זאלץ, מען דערקענט עס קוים, ווי רש"י דערמאנט דאס איז אויך די סיבה פארוואס מען גייט דא מאכן מים אחרונים, ווייל קען זיין האסט אביסל זאלץ אויפן פינגערס, גייסטו אנרירן דיין אויגן, וועסטו קענען ווערן בלינד דערפון. און פאר דעם זאלסטו וויסן די גאר פיינע זאלץ, אויף דעם זאגט מען די משנה, אויף דעם זאגט מען די ברייתא, אה, דאס איז אזוי ווי וואסער, היות מען דערקענט עס נישט, זאלסטו וויסן ווערט עס בטל אינעווייניג, און פאר דעם דארפסטו נישט אין אכט נעמען די תחום שבת פון די שכנ'טע. מה שאין כן אסטרוקנית, דאס איז א דיקליכע זאלץ, וואס מען דארף עס צוהאקן, מען דארף עס באארבעטן, און פאר דעם דאס איז א זאך וואס איך קען יא דערקענען, און פאר דעם זאגט מען די משנה אזא סארט זאלץ, ניין אוודאי נישט, ס'איז דא, איך דערקען עס, ס'איז במציאות דא, פאר דעם זאלסטו וויסן, נאר וואסער ווערט בטל, מה שאין כן זאלץ ווערט נישט בטל. ס'איז אינטערעסאנט צו באמערקן אז די ווארט אסטרוקנית, ס'איז דא טאקע אזא סארט פלאץ וואס הייסט אסטראקאן ערגעץ אין רוסלאנד, דארטן איז עפעס א lake וואס דארטן נעמט מען ארויס אסאך זאלץ פון דארטן, עס קען זיין די מלח אסטרוקנית מיינט מען טאקע דעם סארט זאלץ פון דארטן. פרעגט די גמרא נאך א קשיא. פון רבי יהודה געווען משמע אין די משנה אז סיי ביי א תבשיל סיי א טייג ווען איך האב געבארגט נאר וואסער, וואסער ווערט בטל. און אויף דעם פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט רבי יהודה אומר מים ומלח בטלים בעיסה ואין בטלים בקדירה מפני רוטבה. אז ווען איך זאג דיר זאלסט וויסן זאכן ווערן בטל, איז דאס דווקא אין א טייג. איך גיי מאכן א טייג מיט אביסל וואסער פון די שכנ'טע, okay, אדער זאלץ פון די שכנ'טע, דאס דערקען איך נישט. אבער איך זאל נוצן אביסל וואסער און איך גיי דא עפעס קאכן, איך זע דאך דא א רוטב, דו האסט גענומען יענעמ'ס וואסער, דו זעסט דא א source, וואס איז דער source? די שכנ'טע'ס וואסער. און פאר דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן, די וואסער ווערט נישט בטל דא אינעווייניג אין מיין תבשיל, ווייל איך האב דא א דזשוס, איך האב דא א רוטב, און פאר דעם דאס איז יענעמ'ס. און פאר דעם לכאורה ווייטער האב איך א סתירה, די משנה איז משמע וואסער, נישט קיין חילוק צו איז אין א טייג צו איז אין א תבשיל, אייביג ווערט עס בטל. און די ברייתא איז משמע ניין, אז אין א געקעכעכץ ווערט עס נישט בטל. און אויף דעם ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא בעבה הא ברכה. ווען מען האט א דיקליכע טייג, ווען מען האט א דיקליכע תבשיל, און דאס רעדט די משנה פון, זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ס'ווערט בטל, אז ס'איז א דיקליכע זאך, מען זעט נישט קיין רוטב דא, ס'איז טאקע א תבשיל, כ'האב טאקע גענוצט איר וואסער, אבער ס'איז זייער דיקליך, און פאר דעם זע איך נישט איר וואסער, זאגט רבי יהודה זאלסטו וויסן ווערט עס בטל. אבער די ברייתא וואס זאגט מיר ניין אין א תבשיל וועט עס נישט ארבעטן, אין א תבשיל ווערט עס נישט בטל, רעדט זיך דארטן רכה, ס'איז טאקע לויז, מ'זעהט ס'איז רינעדיגע וואסער דא, ס'דא א source דא, און פארשטייט זיך זאגט רבי יהודה אז דו זעהסט קלאר וואס דו האסט אריינגעלייגט פון די שכנ'טע, אוודאי יעצט מוזטו אכטונג געבן אויפן תחום שבת, סיי דיין אייגענע תחום שבת, און סיי איר תחום שבת. אזוי האט מען שוין געשמועסט, אויב איינער קען נאר גיין צו איין זייט, אנדער קען נאר גיין צו די אנדערע זייט, און ס'קומט אויס זיי האבן בכלל נישט קיין common grounds, אוודאי מוזטו אכטונג געבן און דו קענסט נישט ארויסנעמען דעם תבשיל, נישט צו לינקס און נישט צו רעכטס. זאגט די הייליגע משנה. הגחלת כרגלי הבעלים, א קוילן וואס איך נעם דא ארויס, באקומט עס די זעלבע דין ווי די בעלים פונעם קוילן. דאס הייסט, ווי מיר ווייסן תחום שבת איז דאך נישט נאר אויפן מענטש אליינס נאר אויף זיינע כלים אויכעט, יעדע זאך וואס באלאנגט צו יענעם, איז אויב גיי איך און איך נעם ארויס א קוילן אז ס'באלאנגט צו מיין חבר, קען איך נאר נעמען די קוילן אזוי ווייט ווי מיין חבר קען גיין. מה שאין כן ושלהבת בכל מקום. אויב זאל איך גיין אנצינדן א פייער פון יענעמ'ס פייער, זאג איך נישט איין מינוט, איך האב דא גענומען פייער פון מיין חבר, און אז איך האב גענומען פייער פון מיין חבר, אפשר דעם flame קען איך יעצט נאר נעמען אזוי ווייט ווי די שכן קען גיין. ס'איז זיינס, מוז איך אכטונג געבן אויף זיין פייער, און איך קען עס נישט נאר נעמען, ער קען נאר גיין ביז איין זייט, פיין קען איך נאר נעמען מיין פייער ביז יענע זייט. און אויף דעם זאגט די משנה ניין, פייער דאס האט נישט קיין ממשות. הגם איך האב עס גענומען פון יענעם אבער איך האב אמת איך האב גארנישט גענומען פון יענעם, און אויב אזוי קען איך עס נעמען ווי ווייט איך קען גיין. נאך א דין, גחלת של הקדש, מועלין בה, אז איך נעם א קוילען פון הקדש, איז דא א דין פון מעילה. ס'איז א זאך, ס'איז א כלי, ס'איז באלאנגט צו הקדש. איז אז איך נעם עס, בין איך עובר אויף מעילה. אז ס'איז געווען בשוגג, דארפסטו ברענגען א אשם. ושלהבת לא נהנין, אבער זאלסט וויסן, פייער פון הקדש, איך טאר נישט האבן קיין הנאה. רבנן האבן געזאגט, זאלסט צוגיין צום מזבח, צו זאלסט צוגיין יעדע פלאץ פון הקדש וואס ס'ברענט דארטן א פייער, און גייסט דיך אנצינדן א ציגרעטל פון דארטן, צו גייסט פשוט נעמען א לעכט און גיין מיטנעמען פון דארטן א לעכט, דאס הייסט כ'נעם דארט די פייער אליינס, זאלסטו וויסן מ'טאר נישט האבן קיין הנאה דערפון. אבער ולא מועלין. היות למעשה האסטו גארנישט גענומען, ס'אין בהם ממשות, און פאר דעם זאלסטו וויסן א דין מעילה אז דו האסט עס שוין יא געטון, בדיעבד, דאס הייסט נישט דו האסט עובר געווען אויף מעילה, און ביסט געווען א שוגג דארפסט נישט ברענגען קיין אשם מעילות. א דריטע דין זאגט מיר די משנה, המוציא גחלת לרשות הרבים, חייב. איינער וואס נעמט ארויס א גחלת, ער טראגט עס ארויס לרשות הרבים, ביסט געקומען פון רשות היחיד אריין צו רשות הרבים, האסטו געטראגן עפעס א חפץ, אוודאי ביסטו חייב אויף הוצאה. מה שאין כן ושלהבת, פטור. ווייטער, א שלהבת וואס דו האסט ארויסגענומען, אויף דעם ביסטו פטור. און מ'וועט באלד זען, וואס הייסט איך נעם ארויס א flame, וויאזוי נעם איך עס ארויס, מיט עפעס, אן עפעס, וועמיר זען אין די גמרא. זאגט די גמרא, תנו רבנן, חמשה דברים נאמרו בגחלת, די משנה האט מיר אויפגעציילט דריי דינים, איך האב געטראפן א ברייתא וואס די ברייתא זאגט מיר פינף דינים וואס האנדלט זיך ביי גחלת. די ערשטע דין איז, הגחלת כרגלי הבעלים, די גחלת באקומט די תחום שבת ווי די בעלעבאס פון די גחלת, והשלהבת בכל מקום, מה שאין כן א flame, די פייער, דאס ניין קען איך נעמען ווי ווייט איך וויל. די צווייטע דין, גחלת של הקדש מועלין בה, אז איך נעם א גחלת פון הקדש, אוודאי דא מעילה אויף דעם, ושלהבת לא נהנין ולא מועלין, אבער פייער, אויף דעם איז נישט דא קיין דין פון מעילה, נעמען מלכתחילה מעגסטו נישט, אין נהנין, אבער ולא מועלין קיין דין פון מעילה איז נישט דא. א דריטע דין, גחלת של עבודה זרה, אז איך האב דא א גחלת פון עבודה זרה, אסורה, זאלסטו וויסן ס'איז אסור, ווי די תורה זאגט אונז אז איך טאר נישט האבן הנאה פון זאכן פון עבודה זרה, ווי די תורה זאגט אונז ולא ידבק בידך מאומה מן החרם, און פאר דעם זאלסטו וויסן, קיין הנאה קענסטו נישט האבן, ווייל די גחלת וואס דו נעמסט דא למעשה וועסטו האבן הנאה דערפון. אבער ושלהבת מותרת, אבער די איינציגסטע זאך דו נעמסט דא פשוט פייער פון עבודה זרה, דאס זאג איך אז ס'איז מותר. און די פוסקים רעדן שוין וואס הייסט ס'איז מותר? קען איך גיין אנצינדן א לעכטל און פשוט צוגיין צו א פייער וואס ברענט דארט ביי די עבודה זרה און פשוט צונעמען א לעכטל פון דארטן, צינדן א פייער פון דארטן? אדער ניין, ווי די משנה ברורה פסק'נט אויך אז דאס קען איך נישט טון, נאר אויב ווייס איך אז איך האב דא געצינדן א לעכטל פון עבודה זרה און איך וויל יעצט גיין האבן הנאה פון דעם, אויף דעם איז געזאגט געווארן זאלסטו וויסן דאס איז מותר. די פערדע דין איז, המוציא גחלת לרשות הרבים חייב, איינער וואס נעמט ארויס א גחלת צו רשות הרבים איז ער חייב, ושלהבת פטור, אבער אויב נעמסטו ארויס פשוט א שלהבת, דעמאלטס ביסטו פטור. המודד הנאה מחבירו, אז איך זאג מיר מיין חבר איך וויל נישט האבן קיין הנאה פון דיך, איז אסור בגחלתו, גיין נוצן זיין גחלת קען איך נישט נוצן, ווייל איך האב יעצט הנאה פון א זאך וואס באלאנגט צו אים, ומותר בשלהבתו, אבער גיין נוצן פייער פון אים, ווייטער דאס איז א דבר שאין בו ממש, הייסט עס נישט איך האב הנאה געהאט פון מיין חבר און דאס מעג איך יא טון. נאר פרעגט די גמרא, מאי שנא שלהבת עבודה זרה דשריא, די דריטע דין פון די ברייתא איז דאך געווען אז א שלהבת פון עבודה זרה, דאס מעג איך האבן הנאה, די actual ארויסנעמען א גחלת פון דארטן קען איך נישט, אבער א פייער פון עבודה זרה דאס מעג איך יא. און מאי שנא דהקדש דאסירא, מה שאין כן ביי הקדש האסטו מיר געזאגט ניין, ולא נהנה, מען טאר נישט האבן הנאה דערפון. לכאורה נישט עבודה זרה און נישט הקדש קען איך צוקומען דערצו. הקדש דא אן איסור, עבודה זרה זאגט מיר די פסוק, איך קען נישט האבן, איך קען גארנישט האבן קיין הנאה דערפון. און אויב אזוי וויל איך דא פארשטיין איין מינוט, אבער למעשה איך זעה דאך יא ס'איז דא א חילוק צווישן זיי צוויי. ביי הקדש זעה איך אז לא נהנין, און ביי עבודה זרה זאגט מיר די ברייתא, גיי עס, דו מעגסט הנאה האבן, ס'הייסט דו מעגסט גיין אנכאפן א פייער פון דארטן. וואס איז דא די חילוק? אויף דעם ענטפערט די גמרא עבודה זרה דמאיסיה ובדלי איניש מיניה לא גזרו בה רבנן. עבודה זרה, איך מעג נישט האבן הנאה פון א חפץ פון עבודה זרה. און פאר דעם למשל א גחלת פון עבודה זרה קען איך נישט הנאה האבן דערפון ווייל ס'באלאנגט צו עבודה זרה. שלהבת אליינס איז נישט דא קיין איסור אויף דעם ווייל ס'איז אין בהם ממש. נאר ס'וואלט אפשר געפאסט צו זאגן איך לייג ארויף אן איסור אויף דעם ווייל דורך דעם וואס דו וועסט נעמען א פייער עסטו צוקומען צו אנדערע זאכן אויכעט נעמען. און אויף דעם זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן ניין, דאס האב איך נישט מורא. גיי נעמען א פייער, איך האב נישט מורא די פייער וועט דיך צוברענגען צו אנדערע זאכן. ווייל ס'איז דא א דין פון מיאוס, די מענטש עקלט זיך, אבער איך וויל נישט האבן קיין שייכות דערמיט. און פאר דעם האב איך נישט מורא אז איין זאך וועט צופירן צום צווייטן. איז היות נעמען פייער איז א דבר שאין בו ממש, און איך האב נישט מורא דאס צוקומען, איך וועל דיר דאס מתיר זיין עס טוט זיך מתיר זיין אנדערע זאכן אויכעט, ווייל דו עקלסט זיך דערפון, אויב אזוי געזונטהייט פון דעם קענסטו הנאה האבן. מה שאין כן הקדש דלא מאיס, הקדש וואס איז נישט קיין מאוס, נאר ס'איז דא אן איסור, איך טאר נישט הנאה האבן זאכן וואס באלאנגען צו הקדש. יעצט אין comparison צו עבודה זרה, ולא בדלי איניש מיניה, איז דאס נישט, מענטשן זענען נישט מובדל פון דעם, אז איך וועל דיר מתיר זיין נעמען א פייער, עס איז צוקומען צו גיין נוצן אנדערע זאכן אויכעט. און פאר דעם גזרו בה רבנן, רבנן געמאכט א גזירה זאלסטו וויסן ביי הקדש, לא יהנה זאלסטו נישט הנאה האבן דערפון. אבער אוודאי אויב האסטו זיך געמאכט קיין מעילה האסט נישט עובר געווען ווען דו האסט גענומען אביסל פייער. זאגט די גמרא ווייטער, המוציא גחלת לרשות הרבים חייב, ושלהבת פטור. איז געשטאנען אין די משנה, ווען איך זאל ארויסנעמען גחלת פון מיין רשות רשות יחיד צו רשות הרבים, האב איך געטראגן, אוודאי בין איך חייב. חייב אויף הוצאה. א פייער ארויסגענומען דאס הייסט נישט געטראגן. און אויף דעם פרעגט די גמרא והתניא האבן דאך געלערנט אין א ברייתא, המוציא שלהבת כל שהיא חייב, א מענטש וואס נעמט ארויס אפילו נאר א flame זאלסטו וויסן גלייך ביסטו חייב. און אויב אזוי ווייטער ווי שטימט עס מיט אונזערע משנה? אונזערע משנה זאגט דאך אז א שלהבת קענסט האסט עס ארויסגענומען ביסט נישט חייב, און דא זאגט מען די ברייתא ביסט יא חייב. אמר רב ששת ענטפערט רב ששת, כגון שהוציאה בקיסם. די שלהבת אליינס, נישט מיט דעם רעדט די ברייתא. ווען די ברייתא זאגט מען ביסט חייב אויף א שלהבת, רעדט זיך מען האט עס אנגעברענט א קליינע toothpick, א קליינע שפענדל, א קליין שטיקל האלץ האט עס זיך פארברענט דא, ברענט, און דאס נעם איך יעצט ארויס אויפן גאס. און אויף דעם זאגט ער וויבאלד מיין פייער האט זיך אנגעכאפט צו א object, באקומט דער פייער עפעס א חשיבות ווייל ער פארברענט עפעס, און אויב אזוי דו גייסט ארויס מיט דעם שפענדל און אויף דעם ברענט א פייער, אויף דעם זאלסטו וויסן האסט גענומען פון רשות יחיד צו רשות הרבים, האסטו עובר געווען אויפן איסור פון הוצאה. נאר פרעגט די גמרא ותיפוק ליה משום קיסם, אויב זאגסטו מיר אז ער האלט דעם פייער דורך עפעס א שפענדל אויך א שטיקל האלץ, און פאר יעצט פון דעם בין איך חייב אויף הוצאה, וואס מוזטו מיר זאגן דו ביסט חייב אויף הוצאה פון פייער, די פייער געווארן חשוב, ס'פארברענט עפעס, די קיסם אליינס, די שטיקל האלץ וואס דו האלטסט אין דיין האנט, דאס אליינס ביסטו דאך געטראגן דא. דו טראגסט עפעס, וואס טראג איך? דעם שטיקל האלץ, never mind דעם פייער. דעם שטיקל האלץ טראג איך דאך פונקט אזוי, און פארוואס בין איך נישט אויף דעם אליינס חייב? און אויף דעם ענטפערט די גמרא, ניין, מ'רעדט דא בדלית ליה שיעורא. דעם שטיקל האלץ וואס האט נישט קיין שיעור, דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט, המוציא עצים, איינער וואס נעמט ארויס העלצער, וואס די שיעור ווען ווען איך חייב אויף ארויסנעמען העלצער? זאגט מען דארטן אז וואס? כדי לבשל ביצה קלה. ס'מוז זיין אז איך גיי קאכן א איי פון א תרנגול אז איך קען דאס קאכן מיט דעם שטיקל האלץ, מיט דעם ביסטו ערשט חייב. דאס הייסט ווען איך זאל ארויסנעמען האלץ אזוי ווייניג אז איך אפילו קיין איי קען איך נישט בראטן אויף דעם, וואס יעדער איינער ווייסט דאך א איי איז זייער לייכט צו בראטן, דאס הייסט נישט ארויסגענומען, און אויף דעם ביסטו נישט חייב אויפן האלץ, דאס איז צו ווייניג דאס הייסט נישט קיין שיעור. אה, די מינוט וואס איך קען בראטן א איי דערמיט, און אויף דעם זאלסטו וויסן אה, דאס הייסט שוין גענוג ארויסגענומען האלץ און אויף דעם ביסטו חייב. און פון דעם זאגט די גמרא, די ברייתא וואס זאגט מיר דא איך האב גענומען מיין פייער און דו ביסט מחויב אויפן פייער, די פייער איז דער וואס איז דיך מחייב אויפן איסור הוצאה, רעדט מען דא אז ער ברענט א קליינע שפענדל, די קליינע שטיקל האלץ איז נישט גענוג צו גיין קאכן אויף דעם אן איי, און אויב איז אלס דעם האלץ אליינס וואלסטו נישט געווען חייב, נאר יעצט וואס איך ברען עס אן, די פייער באקומט א חשיבות, און וועגן דעם גייסטו עס ארויסטראגן אויפן גאס, זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן ביסטו חייב. אביי אמר, אביי זאגט כגון דשייפיה למנא משחא, אביי זאגט, און רשי ברענגט דא צוויי פשטים, אדער זאגט מיר אביי, איך בין זיך חולק, און אביי זאגט, א קליינע שפענדל, אויף דעם בכלל נישט דא קיין צד, דאס מאכט נישט מיין פייער חשוב ווייל ער פארברענט עפעס א קליינע toothpick דא. דאס הייסט, עס גייט אויס אזוי שנעל, און פאר דעם, דאס איז נישט קיין גוטן תירוץ. און פאר דעם זאגט אביי כגון דשייפיה למנא משחא, מען רעדט דא אז ער האט גענומען א שטיקל חרס, ער האט גענומען א כלי, און האט איינגעשמירט דעם כלי מיט אביסל אויל, און יעצט גייט עס דא פארברענען, ואתי ליה בי נורא און יעצט לייגט ער אויף דעם א פייער, און אזוי גייט ער ארויס אויפן גאס. און פאר די גמרא גייט בכלל אריינקריכן וואס די תירוץ דא, פרעגט די גמרא איין מינוט, ותיפוק ליה משום מנא, אויב נעמט ער דא ממש ארויס א כלי, און דורך דאס ברענט ער עס אן, און וועסט מיר זאגן מיין פייער האט עס באקומען א חשיבות ווייל ס'ברענט אין א כלי אינעווייניג, און מיין פייער האט א חשיבות דו ביסט עובר אויפן איסור הוצאה אויפן פייער, נעווער מיינד די פייער, די כלי וואס איך טראג ארויס, דאס אליינס מאכט מיין איסור הוצאה. און אויב אזוי וואס דארפסטו מיר רעדן בכלל פון דעם פייער דא? אויף דעם זאגט די גמרא ניין, בחספא, מען רעדט נישט פון א גאנצע כלי, מען רעדט דא נאר פון א שטיקל חרס, א שטיקל חרס וואס איך האב ארויסגענומען, דאס הייסט איך האב עס איינגעשמירט מיט אביסל אויל, יעצט האב איך געלייגט א פייער אויף דעם, קיין כלי האב איך דא נישט, און יעצט מיין פייער ווערט חשוב ווייל ער פארברענט עפעס. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, ותיפוק ליה משום חספא, okay עס איז נישט קיין כלי, עס איז א שטיקל חרס, שטיקל חרס נאך אלץ דא איסור הוצאה אויף דעם, so פארוואס אויף דעם, אויף דעם אליינס, never mind די פייער, אויף דעם אליינס בין איך דאך שוין מחיוב. ענטפערט די גמרא ניין בדלית ליה שיעורא, אז ס'האט נישט קיין שיעור. די חרס איז טאקע א קליינע שטיקל, אבער קיין שיעור האט דאס אויך נישט, און פאר דעם איז איסור הוצאה אויפן חרס אליינס נישט דא. וואס איז יא דא? די פייער. יעצט וויבאלד די פייער פארברענט עפעס, ער ברענט, און ער האט אויף עפעס, פאר דעם זאלסטו וויסן, וויל איך דיר מחדש זיין, אויף דעם אליינס, יעצט ביסטו חייב, יעצט גייסטו ארויסנעמען פון רשות יחיד צו רשות הרבים, ביסטו מחויב אויף הוצאה. דתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט אין א משנה, חרס כדי ליתן בין פצים לחבירו, וואס מיינט א חרס, ווען ביסטו חייב אויף א שטיקל חרס, דאס איז דווקא כדי ליתן בין פצים לחבירו דברי רבי יהודה, זאגט רבי יהודה, ווען למשל מ'פלעגט מאכן א פענסטער צו א טיר, דארף מען א שטיקל האלץ וואס איז גענוג ברייט צו דעקן די גאנצע bricks דארטן, איז אמאל האט מען נישט געהאט אזא דיקע שטיקל האלץ, האט מען גענומען צוויי שטיקלעך העלצער, ווייל אויב איז געווען א קליינע gap אינצווישן, האט מען אריינגעשטופט אביסל חרס אינעווייניג. און דאס זאגט ער, די חרס וואס איז גענוג גרויס אויפצושטאפן אזא סארט לאך, דאס מיינט אז דו האסט עובר געווען אויף איסור הוצאה. און פון דעם זאגט ער, די ברייתא דא וואס איז מיר מחייב אויפן איסור הוצאה אויף ארויסנעמען פייער, רעדט זיך פון פייער וואס איך האב פארברענט אויף אזא שטיקל חרס. היות די שטיקל חרס פאר זיך אליינס איז נישט גענוג גרויס, איז דאס נישט חשוב, און אויף דעם אליינס בין איך נישט עובר אויף איסור הוצאה. און יעצט וואס איך האב געלייגט א פייער אויף דעם, אויפן פייער בין איך יעצט מחויב, די פייער מאכט מיך זאל עובר זיין אויפן איסור הוצאה. ס'דא אנדערע, ווי רש"י ברענגט די צווייטע פשט, אז אביי איז זיך נישט חולק, און ער איז מסכים, א שפענדל פיין איז א גוטע תירוץ, כ'וועל דיר געבן אבער נאך א בעסערן תירוץ, מ'קען דא רעדן פון א שטיקל חרס, וואס חרס ברענט נישט גוט. און אפילו אויך וויל איך דיר מחדש זיין, אפילו ס'ברענט נישט גוט, אבער זאלסטו וויסן, דו האסט א פייער וואס ברענט אויף דעם, די פייער ברענט אויף עפעס, באקומט די פייער חשיבות, און דו גייסט ארויס אויפן גאס, ביסטו עובר אויפן איסור הוצאה אויפן פייער. איז פרעגט די גמרא okay, דו האסט מיר פארענטפערט יעצט דעם תירוץ, די ברייתא זאגט מיר אז איך בין עובר אויף איסור הוצאה אויף פייער, פארשטיי איך פארוואס ווייל ער ברענט אויף עפעס. דאס הייסט די משנה וואס פטר'ט, די משנה זאגט ניין, און דו נעמסט פייער ארויס פון רשות היחיד צו רשות הרבים ביסטו נישט חייב אויף הוצאה. פון וואס רעדט די משנה? פרעג איך די אלא הא דתנן המוציא שלהבת פטור היכי משכחת לה, אין וועלכע פאל רעדסטו? אויף דעם ענטפערט די גמרא, כגון דאדייה אדויי לרשות הרבים, ער בלאזט ארויס זיין פייער ארויס אין רשות הרבים, דאס הייסט ער האט רשות היחיד, דארט ממש ביי די עק, ממש ביי די גרעניץ פון רשות היחיד אריבער צו רשות הרבים, האט ער א פייער וואס ברענט דארטן, און ער נעמט א בלאזער צו ער בלאזט מיט די האנט, הייסט ער בלאזט אז זיין שלהבת זאל ארויסגיין צו די רשות הרבים. און אויף דעם וואלט איך אפשר געמיינט צו זאגן, אה, דו האסט ארויסגענומען א זאך פון רשות היחיד צו רשות הרבים, אויף דעם זאגט מיר די משנה, זאלסטו וויסן ושלהבת פטור, ס'איז אין בו ממש, און אויף אזא זאך דאס הייסט נישט קיין טראגן, און קיין איסור הוצאה איז נישט דא אויף דעם, און דא זאגט די משנה טאקע ושלהבת פטור.